Ҫӗршывӗпех паллӑ чӑн-чӑн ташӑ ӑстисем юлашки вӑхӑтра Шупашкара килсех тӑраҫҫӗ. Нумай ҫамрӑкпа пултарулӑх тӗнчине илӗртсе кӗртеҫҫӗ. Ҫуркуннехи пӗрремӗш куна акӑ хӗрсемпе яшсем ТНТ телеканалӑн «Ташӑсем» проектӗнче финала тухнӑ Алиса Доценкӑпа ирттерчӗҫ. Краснодарта ҫуралнӑ Алиса Доценко 4 ҫултах ташӑ тӗнчине килнӗ. Пӗр куна та тенӗ пекех ташламасӑр ирттермест ҫамрӑк ташӑ ӑсти. Алиса Раҫҫейри темиҫе ташӑ телепроектсенче тата Украинӑри «Пурте ташлаҫҫӗ» конкурсра ӑнӑҫлӑ хутшӑннӑ. Нумаях пулмасть ТНТ каналӑн «Ташӑсем» проектӑн финалне тухма пултарнӑ. Хӗр нумай стильпе ташлать. Краснодарта «Без правил» ташӑ шкулӗ уҫса ачасене ташлама вӗрентет. Шупашкарта Алиса джаз-фанк, фолк, контемпорари стильсемпе мастер-классем пачӗ. Пултаруллӑ вӗрентекен патӗнче 190 ташлакан шутӗнче Чулхула, Йошкар-Ола тата Чӗмпӗр хулисенчен килнӗ ҫамрӑксем те пулчӗҫ. Ҫӑлтӑрпа пӗрле 5 сехет хушши вӑхӑта питӗ савӑнӑҫлӑ тата усӑпа ирттерчӗҫ. Кашниех кунта хӑйне валли ҫӗннине чылай вӗренме пултарчӗ. Телевизорта эпӗ Алиса Доценкӑна курнӑ. Вӑл мана питӗ килӗшрӗ, ҫавӑнпа та эпӗ кунта килнӗ. Вӑл лайӑх, илемлӗ, питӗ вӑйлӑ ташлать. Мана ташлама питӗ килӗшет. Манӑн юлташсем питӗ ташлама юратаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра эпир ташлатпӑр. Паянхи мастер-класс мана питӗ килӗшрӗ. Нумай ҫын пулни Алисӑна ӗҫлеме чӑрмантармарӗ. Вӑл вӗсен вӑй-хӑватлӑхӗпе хавхаланса савӑнчӗ кӑна. Ташлама килнисем пурте тӑрӑшрӗҫ. Ӑста ташӑҫӑ пурне те мухтарӗ, сертификатсем парса малашне ӑнӑҫусем сунчӗ. Шупашкар тӑрӑх хулана пӑхса ҫаврӑнма та вӑхӑт тупнӑ ҫӑлтӑр. Ҫитес вӑхӑтра Алиса Доценко хӑйӗн пултарулӑхӗпе Раҫҫейри ытти хулана ҫитсе курас кӑмӑлне палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Евгений Анисимов.